Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini, aku akan membahas tentang bagaimana cara membongkar Asus A412FA dengan warna silver sekaligus mengupgrade RAM menjadi 12 GB. Sebelumnya, siapkan peralatan seperti obeng dan juga alat penunjang pembuka lainnya buat mencongkel jikalau nanti membutuhkan. Oh iya, alat untuk mencongkel usahakan menggunakan plastik biar laptopnya tidak lecet. Pada percobaan ini saya menggunakan gagang sikat gigi yang telah saya potong sebelumnya. Dan juga ada alat buat congkel besi, tapi itu tidak untuk mencongkel, hanya buat penahan saja. Pertama-tama, buka semua baut pada laptop ini. Terdapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terdapat 10 baut, di mana ada baut yang panjang dan yang pendek. Jadi tips saya yaitu susun baut sesuai dengan urutannya agar jika saat memasangnya kembali tidak ada yang salah. Nah, setelah semua baut sudah terlepas, pastikan sekali lagi apakah mungkin masih ada baut yang tertinggal belum terlepas, karena jika masih terpasang bisa-bisa mencederai laptop atau membuat pengganjalnya patah. Nah, jika sudah selesai, gunakan kuku saat membukanya karena ini tidak terlalu keras. Nanti jika sudah terbuka, lalu gunakan pengganjal buat membukanya. Itu agar kukunya tidak terlalu sakit, jadi saya gunakan pengganjal sikat gigi ini. Sekali lagi, kutekankan gunakan pembuka yang dari plastik agar tidak mencederai laptop. Nah, di sini saya menggunakan sikat gigi yang telah saya potong. Lepaskan secara perlahan-lahan. Nah, case belakang laptop telah terbuka. Selanjutnya aku unboxing RAM 8 GB dengan merek Samsung yang sudah aku pesan online di salah satu marketplace. Setelah RAM siap, pasang RAM ke soket yang tersedia. Di laptop ini hanya tersedia satu soket dan RAM yang satunya itu sudah tertanam di mainboard. Posisi RAM tertanam adalah yang ini. Ini banyak memorinya. Nah, langsung dimasukkan saja, tidak apa-apa. Tidak perlu mencopot soket baterai, tapi jika ingin lebih aman, alangkah baiknya soket baterai dilepas terlebih dahulu untuk mencegah adanya shortcut.
Jangan lupa bersihkan debu-debu yang ada di mainboard, terutama debu yang paling banyak, yaitu yang berada di kipas pendinginnya. Pembersihan ini bertujuan agar untuk mencegah kerusakan gimana? Besok banget. Penuh aku besok tuh. Penuh kuliah. Apa setting apa tadi? Film apa serial? Film layar lebar. Sebelum memasang casing belakang, coba hidupkan terlebih dahulu untuk mengetahui apakah RAM dapat berjalan secara optimal. Oke, gan bertambah ya gan. Nah, pada percobaan ini RAM yang telah dipesan berjalan sesuai keinginan dengan spesifikasi yang real seperti ditunjukkan pada penjualannya. Sudah minta baca tadi. Setelah sistemnya sudah fix dan semua RAM sudah berfungsi, pasang kembali case belakang dan pasang semua baut sesuai urutan yang telah dibuat. Sekarang kita coba melihat kinerja dari RAM yang telah dipasang. Di sini saya membuka dua aplikasi berat. Ini sementara mengedit video. Kita lihat performance dengan menekan Ctrl Shift Escape. Lalu performance. Nah, RAM sudah terpasang dengan spesifikasi seperti ini. Lalu coba lihat di CPU-Z. Nah, memori sudah bertambah dengan mengikuti latensi seperti ini. Dan di SPD, slot 1 sudah tertambah. Nah, di slot 2 tidak terbaca karena RAM tanam mungkin. Nah, cukup sekian video kami kali ini. Jika ada yang ingin ditanyakan, silahkan tinggalkan di kolom komentar. Jangan lupa share dan subscribe agar kami tetap semangat untuk membuat konten. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.